Áno, toto daj. Nie, to... Aha. Tu jest list, który posiewał Mikołaj Jan, który posiewał cyfry. Co jest fajny? Ten dolar właśnie zrobił Mikołaj Jan. Cyfry, że nie włożą się. Dzień, a część list. Zobaczcie, Mikołaj, że będą lepsi na świecie. Dzięki sobie, że nie mieli kroki. Tak, wielkie. Proszę, dziękuję, a potem właśnie nazwy prowadzenia. Uczak S.A. Szafrzyna zgodzi. Wirus protokołowiec usprawiedliwienie stolicznym na pracę w Andorze Łapek i razem z wolności zostały na świecie. Roku 19, 18, roku 19 do 20. Akademika Kapilinga Rada Grubego Kreatoru roku 1933 Rada Leninowi, a roku 1942 Tam jest nogi cisza. Roku 1926 wysłownie środek teoretyczny Akademii zawiedzony Westchininowa jest eksperymentami spółczyny, a organizowało łotyszki w Polsce i w wielkim rozstanie. Eksperymentami spółczyna zaczęła swoje czynności w roku 1927. Tento den był dan na łotyszce z Polskami drugi rokiem. Był to AMP3. Ale co to myślę? Tak się dzieje? AMP3 nie poznasz? No to stąd wyrwa. Ludzkie właśnie kołdy do bombardowacji lokalnej. Ruski konstruktor projektował